Acha, apni ki bosti para ahi ase? Sukhamjan. Sukhamjan. Etu bemar hua tu kiman din hoise? Bisi sal hoise. To etu enika hospital tu jaise na ja nai? Eneka tu jaise, hospital bi bisi jaise. Hoile bi bhal hua nai. Hoi. Aru eneka aru center te bi jaise. Malis bi korise. Kori ase. Malis bi kori ase. Etu etia thaka tu etu Sukhamjan para ahi ase. Hoi, Sukhamjan para ahi ase. Tai tu hua tu bishi sal hua ase koise. Bishi sal hoise. Tai tu full body enika hoi kena yate ahi ase. To massage kuribole. Etia tai yate full body etu enika ahi, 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 ahi. Hat bi thing bi etu takot nai, chola tu olop olop chole ase, hoile bi takot nathaki na ahi ase. Aru moi sabole hoise, aru moi tai laga etu video kuri loi ase. Etia thaka tai Bokajan para ahi ase. Tai bemar hua tu 8-9 sal opor te olop bhal hobo aro bemar hobo enika hoi kena tai laga hat aro thing tai laga body bukhara bemar hoi kena aram napai yate ahise. Aji milai kena 6 din hoi ase. Aji tu tai gari loi kena ahise. To tai bi kotha kobo olop. Moi etu bemar para 1 month para bisi hoise gari chala nai. Hoile bi aji 6 days hoise malis kora. 5 days para malis kora pichot tu moi aji gari bi niji para ahise. Bokajan para yat Ukhai bosti tak drive kuri kena ahise. Aru olop aram bi paise. Agot tu hat bi olop bi bend nohoi. Aji bend bi hoise. Bhal bi lagise. Thanks for God. Etia tai nije enika jai kena gari nije cholai ase. Etia tai gari te tai nije gari jai ase etu para. Moi tai laga etu video kuri loi ase.